Lailun thuthang a rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni November ni 22, 2025, Zarhte ni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu dothlennak ah Chinmi a tuar bik kan si maw? CNA le CB danglamnak. PDF in Pyusawhti khua pahnih an la fel. Ralhrang in hramhram in tlawngta pawl vote an pekter. Dubai ah India vanzam a tla puak ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Dothlennak ah Chinmi a tuar bik kan si maw? Dothlennak ah Chinmi a tuar bik kan si maw timi thu ah rinsanmi DL Senling cun a hnuai lam vekin a sim. 2001 kum hlan ah khan cun Falam pacang pawl rak dinmi CNF, CNA le Tidim pacang pawl rak dinmi ZRA lawng hriamkai pawl kom an rak ding. NLD le an hruaitu pawl Kawl ralkap in ran kaih tikah politician pawl in mipi tawtawk in le mipi khal thinheng dingin lamzin parah kan rong thleng. Rampi a buai hlan ihsin Falam hin hriamkai kan ṭul. Mino tam si lo hmunah mino fit zetzet, minung 20 tluk talin Falam lei ram le mipi humhalh sehla ti kha Falam upa thuruat thei cimmi tam zet ih ruahnak a rak si. Asinain zo a pok ding, ziangtin cu pawl kan cawm ding ti kha hon thawk lawk mai a ol lo. Khatlam ah CNA le ZRA in Falam an karceh tikah Falam hmailam ruah tikah helh a kam nasa. Kawl ralkap pawl kah le buaiter ding ti lam hnakin Falam lei ram, Zinghmuh tlang le Bualnel tlang, nuam tete mi ra nortu le kan ta timi ra long tumin Hakha CNA le Tidim ZRA kha counter tuah a ṭul tiah ka rat helh kam nasa. 2021 kum a rong thlang ih NLD thlipi le tisuar in Kawlrampi lawng si lo, Chinram khalah hriamkai pawl kom sentlung pa bangin an keuh surso ih Chin ramkulh sungah hriamkai pawl kom hmin 25 a rong langter ih cu pawl tla cu CDF Kanpetlet, CDF Mindat, CDF Hakha, CDF Matupi Brigade 1, CDF Matupi Brigade 2, CDF Paletwa, CDF Thantlang, CDF Mara, CDF Zanniat, CDF Zotung, CDF Zophei, CDF Lautu, CDF Senthang, CDF Tonzang, PDF Zoland, CDF Hualngo, CDF CDM Siyin, CDF Dai, CNO CNDF, CNF CNA, CDF Thado, PDA, MDF, CDF Ngawn, ZRO ZRA Chinram lam le Chinram ih miphun dang hriamkai pawl thaw cun pawlkom 25 kan ti thei ding. CDF KKG, CDF Chin Defence Force, ACDF, SAC SSPC, Kawl ralkap, Hakha, Thantlang, Tidim, ULA/AA Paletwa, Chinram ah hin tu fangah mipum ting 3 hman kan um nuam pei maw tiah ruah a si tikah Chinram ih Chin hriamkai pawlkom 25 a si. Cumi a umzia cu Chinram ih mipum 12,000 vivo hin cawkraw in hriamkai pawlkom pakhat cer kan nei hngal ti vek ah a cang. Hi hriamkai pawlkom pawl lakah CB cun Kawl ralkap do lawng hnaṭuanpi bik ah an ṭuan. Culai ah CNA cun hriamkai 25 lakah cak bik si tumin hriamkai zaten kut hnuai ih ret thluh thei dingin an zuam ih pengpi kip ah lutin politic le carek thawn hma rat la. Tualsung hriamkai tete hrekkhat cun cumi duh lo in meithal rak hmetpuak a ṭul ve phah. Hi dothlennak hmuhdan phun hnih bang aw lonak hin kan Chinram le mipi a nater cuang. Common enemy kha nei mumal thei nawn loin, Mailei ram ih pengtlang dang hriamkai thu ra neih tumnak, mi ra uk tumnak le cu tumnak a um tikah Chin miphun unau thisen suaknak le thah-awknak tiang a rak thleng rero hi a si. Mai pengkulh ram le mipi parah lungawi men loin pengdang buainak le dar dingin va tawk buainak le an thisen va suah duhnak an colh lo a si le Chinram le Chin mipi pawl cu Kawl ralkap le Rakhine ralkap pawl ih lekpimi dinhmun men ah um in mah le mah kan that aw vivo hrih a ṭul ding. Cutin Chin mipum ting 3 kiangkap cu mah le mah that aw rero in kan miphun a zihzut ding a si, tiah rinsanmi DL Senling cun a tlunlam vekin a sim. CNA le CB danglamnak. Chin ramkulh sung ih hriamkai pawlkom pahnih a simi Chin Brotherhood le CNA thu ah an danglamnak le an cangvaihnak tete timi ah ramsung thuthang suahnak hmunpi pakhat a simi CNews Myanmar cun a hnuai lam vekin an tarlang. 1988 kum August ni 8 sun ah hrambun in a dingmi CNF CNA cu pawlkom an dinnak kum 37 a si thlang. Cuvekin 2021 ṭhalpau dothlennak ihsin a suakmi Chin Brotherhood pawl khal tu cun kum 4 an kim felfai, kum 5 sung an lut rero thlang. 1988 kum ih pawlkom ding zotu CNA le 2021 ih suak thar Chin Brotherhood tiin dothlennak caan sung ih an hmalak dan, an cangvaihnak pawl zoh tikah ruahsannak le tumtahmi democracy hrangah pawlkom an din nain CNA pawl dinhmun zoh tikah Chin ralkap hmin an pu thei maw, Chin mipi hrangah hlawknak an pe thei maw timi ruah ding a um. Khatlam zongah an mai hlawknak an hawl deuh pang maw ti ruah ding a um lala. 2001 kum ih Chin Brotherhood pawl hi tualsung mipi pawl ih rinsan tlakmi ralthuam kai pawlkom ihsin a tak ih dothlengnak tuahtu an hong ding thei netabik level a simi Myanmar rampi zalennak hrang ruatin dothlengnak an sualmi le a dikmi federal democracy ngah thei dingin nunnak le thisen tamzet an pe. CNA pawl cun dothlengnak caan sungah thazaang cak lo ding lamzin a phunphun an hawl. Mah le mah karlak ah ṭhenṭhek awknak an suahpi. Chin ramkulh zaten an mai kut hnuai ret thluh an duh. CNA pawl ih cangvai dan zoh tikah Chin ramkulh zalennak huap ih ralthuam kai an si lo. A hleice in unau khatlam pawl hrang ih ding Chin ralthuam kai sawn an si kan ti thei. Lungrualnak a um lo ahcun ṭhenṭhek awknak a suak thei. CNA pawl ih divide and conquer timi ramkhel thu an hlawhtling zet tiah kan sim thei. Ramkhel thu an fehpimi le an khorkhuaruahnak pawl kan thlir tikah dothlengnak hrang ralhrang do rerotu CDF le Chin Brotherhood pawl ih cangvaihnak ah democracy lamzin dawnkhamtu an si pang pei maw timi ruah ding a um. CNF CNA cun ralhrang a cozah ih 2012 kum January ni 6 sun ah kahcolhnak Nationwide Ceasefire Agreement, NCA lungkimnak rak tuahtu an si. Thuneihnak latu ralhrang pawl thawn lungkim tlangnak le kahcolhnak hminkhen tuah tlangin Chin ramkulh sung remdaihnak dan le dun pawl an mai duhdan in an tuah thluh ti khal in kan sim thei. CNA le Chin Brotherhood pawl kom pahnih ih an lamdannak pawl cu hmunram um mipi pawl ih thazaang pek dan le an dinpinak ihsin theih a theih zet. Lungrual zet ih ke an kar theinak dingah le ralhrang an cimih theinak dingah mipi pawl cun kan ruahsanmi a si, tiah CNA le Chin Brotherhood ih danglamnak timi thu ah ramsung thuthang suahnak hmunpi pakhat a simi CNews Myanmar cun a tlunlam vekin an tarlang. A tlun ih kan tarlangmi pawl hi Lailun thuthang cun amai ruahnak le remti zawng ih a phuansuahmi a si lo. CNews Myanmar sirhsan ih a phuansuahmi a si. Lailun thuthang dinhmun in Chin ramkulh sung ih hrambun pawlkompi cang pahnih a simi Chin Brotherhood le Chin National Army, CNA karlak ih lungrualnak a um theinak ding, khat le khat theihthiam awknak an neih theinak ding, khat le khat ralhrang do awknak an fehpi sinsin theinak ding, komkhawmnak an neih tlang theinak ding duhsaknak kan hlan. Tu khalah Chin ramkulh Falam peng sungah CNDF le CNA ṭangkhawm in nasa takin ralhrang an do laifang a si. Hi thu ah relsiat awknak um loin dunglam ihsin mipi pawl in thlaza camsak cio dingah Lailun thuthang cun forhfialnak a nei. PDF in Pyusawhti khua pahnih an la fel. Makui ramṭhen Pauk peng sung ih Pyusawhti khua pahnih a simi Wancung le Titchu Kung cu dothlengnak sualtu ṭangrual mipi ralkap pawl in felfai ten an la thei ih hmunram nu ralhrang pawl rat donak khalah ralhrang nungnai minung pahnih an kai ngah thei tlunah ralhrang thenfaimi an neih thu Myaing peng sung ih cangvaihnak tuahtu PDF lam cun an sim. Dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl ih an sim dan vek a si le Pauk peng thlanglam Yanchawng khua kiang ih um Pyusawhti khua pathum sungah Wancung le Titchu Kung khua pahnih cu kan ih dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl in Pyusawhti kut sung ihsin felfai ten kan la thei. Pyusawhti khualak do awknak kan fehpimi ah ralthuam meithal le cerek hrekkhat kan laksak ngah. Pinthawng Pyusawhti khua khal luh cilin kan do nain thazaang bet awtu ralhrang pawl an thlen ruangah caan karlak sung dung kan sip. A liamcia November ni 15 zanlam nai 2 le minit 30 ihsin Pauk peng Suibungta Pyusawhti khua ihsin a suaktu ralhrang thazaang pum 200 hrawng hmunram nortu pawl cu kan ih dothlengnak sualtu pawl in nasa takin kan rak do. Cuih hmunram nor ralhrang kan rak domi ah ralhrang lam mithi le hriamhma ngah an tam. Ralhrang kan thenfaimi pawl khal an rualpi dang pawl in lak ngam lo ruangah a remcaan dan in kanmah in kan phum. A tlun ih ralhrang hmunram nor rak dotu hi Myaing peng sung ih cangvaihnak tuahtu PDF, Pauk peng Pa Kha Pha, MGY le hnaṭuanpi pawl thawn ṭangkhawm in kan rak domi a si ih ralhrang do awknak kan fehpimi ah ralhrang nungnai minung pathum kan kai. Do awknak kan fehpimi sunzatlaknak tong ralhrang pawl cu Myaing le Pauk peng sungah paramotor, gyrocopter le raldonak vanzam thawn nitin rori in bom an thlak. Hi hmunram nortu ralhrang le an kut hnuai ralthuam kai Pyusawhti pawl ruangah a hmunram ih um khuate 27 sungih mipi 7000 kiangkap pawl khal a him ding tian ruahnak hmun ah beunak hawl ral an tlan. Curuangah beunak hawl ral tlantu pawl dinhmun in hmunram nor ralhrang pawl ih thuhla kan simmi le tlunlam ihsin thupekmi thlun thluh dingin kan lo forhfial duh ngaingai a si, tiah dothlengnak sualtu PDF lam cun an sim. Ralhrang in hramhram in tlawngta pawl vote an pekter. Ralhrang Police Hrilawknak Commission telin a pehpar ummi tlawngta pawl cu hramhram ih thupeknak ruangah a hlankan ihsin vote petu ding phunsang tlawngta minung 30,000 kiangkap an um zo, tiah November ni 22 sun ih an suahmi ralhrang council aa bawl thuthang cun an tarlang. Ralhrang council pawl ih a lem hrilawknak hrang a hlankan ih vote petu ding tlawngta tam sawn pawl hi Alung, Dakung Myuti saklam Thawei, Mik, Cunsu, Sihkai, Lawnglung, Lesia, Kuaihing, Pinte ting khuapi pawl an si thu le a dang khuapi pawl kha an tel thu ralhrang aa bawl thuthang lam cun an tarlang. University tlawngta pawl cu Vote hmun ramleng ih tlawngkai ding an si ruangah November ni 17 ihsin ni 21 sungah a hlankhan ihsin vote pe ding ih an fialnak a si. Tunai te khalah a hlankhan ihsin vote an pek lawngah Phunsang tlawng an lut thei ding tiin thuthang an rak suah dah zo. Ralhrang pawl tuah dingmi a lemhrilawknak cu a ngaisang lotu mipi an tam tuk ruangah Phunsang tlawngkaitu pawl fial in vote an pekter tiah hmunram um tlawngta pakhat cun a sim. A lemhrilawknak hrangah ṭum hnihnak vote peknak cazin an tar thu November ni 21 zan lamah ralhrang pawl cu vak tawi mipi pawl an sim bet. Ralhrang ralkap pawl suahmi a ṭum khatnak cazin cu hmin sualmi pawl, mi cicia pawl hmin an tel thu le a sualmi tam tuk a um ruangah soiselnak pawl a um vekin vote cazin sungih hmin sualmi pawl a tam thu khal ralhrang ralkap lamṭang a simi Bu le Hlah Sui khal in a sim. Dubai ah India vanzam a tla puak. Dubai ih vanzam pholang awknak ah India ram sungih neihmi raldonak vanzam pakhat a tla puak. Ziangruangah hi vanzam a tla puak timi kan zingzoi rero lai tiah ṭuanvo neitu lam cun an sim. Ramsung ṭuanvo neitu pawl ih an sim dan vek a si le November ni 21 sun ah Arab sawbua pawl ih Union UAE ram ih Dubai khuapi ah vanzam muanzawm awknak ih tel India ram sungih neihmi raldonak vanzam HAL Tejas pakhat cu van boruak ih a zam lai ah a tla puak. Hi vanzam tla puakmi ah a mawngtu khal a hmun rori ah a thi. Raldonak vanzam tla puakmi hmunram ah rapthlak takin puak kuai awn a suak ih lamhnai ihsin meisakhu pawl hmuh thei dingin a um. Vanzam muanzawm awknak ra zohtu mipi pawl khal an mang bangin an thin a tur thluh. India raldonak vanzam a tla puakmi ah vanzam mawngtu a thi timi cu kannih lam khal in kan nemhnget. Nunnak liamtu innsang pawl hnen khalah kan riahsiatnak kan langter duh. Hi raldonak vanzam a tla puakmi thawn pehpar aw in UAE hliakhlainak tuahtu pawl cun zinzoinak an tuah rero lai. Hi raldonak vanzam a tlak puak hlanah Dubai ram sungih thlang India raldonak vanzam Tejas pathum lakah pakhat cu a cetlam a ciangkuang lo tiin online parah ka rak tarlang dah zo. Asinain hi vanzam tla puakmi hi a cetlam ciangkuang lo ruangih tla puakmi a si lo. Ziangruangah vanzam a tla puak timi kan thei hrih lo nain raldonak vanzam mawngtu cun leiniamnak a thlen zawngah vei le khat ah a lamzin ihsin a dangah a pial. Van boruak ih a zam lai ah a engine a thi bik a si ding tiin vanzam lam ih mithiamsang pawl cun an sim. Vanzam a tlak hnu nai 1 le minit 30 hnu ahcun vanzam mawngtu pawl cu pehzom in vanzam muan an zuam aw sal thei. Tejas hi India ram sung raldonak vanzam pakhat a si ih Hindustan Aeronautic Limited, HAL pawl ih tuahsuakmi a si. Engine pakhat bunmi a tenau deuh raldonak vanzam cu India Defence Ministry zungpi pawl in a dang vanzam 97 khal an cah pek. 2007 kum ihsin hi vanzam pawl hmangsuak dingin thusuahnak khal an tuah. India ram pawl cun 2021 kum khalah Tejas raldonak vanzam 81 an cah nain ramsung ih vanzam kuat awknak lamah harsatnak an tong. A san cu vanzam engine pawl hi America ram ta an cahmi a si nain a cet thil ih a famkim lo ruangah a si tiah ramsung ṭuanvo neitu pawl cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.